Suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussaniit pigineqartut tamarmik nunaqavissunik siulersuisoqalernissaanik Partii Naleraq qineqqusaaruteqarpoq. Qineqqusaarutigineqartorli partiit allat piffissaasorinngikkallarpaat. 100 procentimik siulersuisut nunatsinneersuinissaannik piumasaqaat paasilluaraluarlugu kisianni piviusorsiortutut isiginngilarput niuernikkut pissutsit eqqarsaatigalugit taanna piviusunngorsinnaanavianngimmat. Ataasinngornermi Qanorooq politikeritoqqap Lars Emil Johansenip politikeritut naggataarneranit aamma nutaarsiassiiffiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Hashi pillugu suliaq nunatsinni oqaluttuarisaanermi annertunerpaanut ilaasoq Sermersuup Eqqartuussiviani suliarineqarluni ullumi aallartippoq. Angutit arfinillit arnarlu ataaseq nunatsinnut hashimik anngiortumik minnerpaamik 63,5 kiilumik eqqussuisimasutut pasineqarput. Pasineqartut siorna aasakkut tigusarineqarput. Suliamullu atatillugu aallaasit, rubiinit, biilit, umiatsiat, snescooterit aningaasallu 9.750.000 koruunit arsaarinnissutigineqarnissaat aamma unnerluussutit allattorsimaffianni atuarneqarsinnaavoq. Unnerluussisussaatitaasup unnerluussutai Sermersuup Eqqartuussiviani ullormi eqqartuussinermi siullermi saqqummiunneqarput. Suleqaterput Jaaku Lyberth eqqartuussinermi najuuppoq. Eqqartuussineq ullaatungaani qamani Sermersuup Eqqartuussiviani qulingiluat missaani aallartinneqarmat inuit 40 missaanniittut taqqamani najuupput, tassaallutik unnerluutigineqartut arfineq-marluusut, taakkua illersuisui arfineq-marluk, unnerluutigineqartullu pineqaatissinneqarsimasunut inatsisarfimmiinneranni paarsisui politiit arlaqartut najuupput. Unnerluussissutigineqartut unnerluussisussaataasup 16 missaanniittut ullumi saqqummiuppai, ilaatigut unnerluutigineqartut, taakkua unnerluutigineqartut ilaannut ilumuunnginneraapput, ilaali eqqortuunerajaallutik. Ikiaroornartumik hashimik anngiortumik eqqussuineq 2015-imi aallartippoq. Tassani qitiullutik Nuummi allakkeriimmi sulisut taakkua 2017 tungaanut paasineqarnissamik tungaanut ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuisimanermi ikiaroornartut tikiunneqartut tigusarpaat, taakkualu unnerluutigineqartut ilaannut ingerlaqqinneqartarput, taakkualu tuniniaaneq isumagisarsimallugu. Unnerluussisussaataasup ilaatigut uppernarsaatitut ullumi saqqummiussinermini unnerluutigineqartut ilaasa oqarasuaatikkut oqaloqatigiinnerat tusarnaartippai, taakkua uppernarsaatitut atorneqartussaallutik. Aamma uani unnerluussisussaatitaasup ilisimasanik saqqummiussinermini ikiaroornartumik hashimik ilanngaaserisut nassaarisimasaanik assigiinnik aamma saqqummiussisoqarpoq. Unnerluutigineqartut arfineq-marluusut qamani Sermersuup Eqqartuussiviani eqqartuunneqarnerat sapaatip akunnerani pingasunni suliarineqarnissaat eqqartuussisumit naatsorsuutigineqarpoq, tassalu maajip ulluisa qulingiluata tungaanut eqqartuussineq ingerlanneqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni siulersuisut tamarmik nunaqavissuunissaanik Partii Naleqqap qineqqusaaruteqarnera partiit allat aalassaatigaat. Tamannalu partiit allat tamarmik massakkut piffissaasorinngilaat. Suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussaniit pigineqartut soorlu Royal Greenland, Tele-Post allallu siulersuisuisa tamarmik nunatsinneersuunissaanik Partii Naleraq qineqqusaaruteqarpoq. Tamanna piffissaanngitsoq Nunatta Qitornai isumaqarput. Tamakkiisumik siulersuisut nunatsinneersuunissaannik isuma qitiutinngilarput. Suliffeqarfiit siulersorneqarneranni nunani allani ilisimasat suli atorfissaqartinneqartut Nunatta Qitornai isumaqarput. 100 procentimik siulersuisut nunatsinneersuunissaannik piumasaqaat paasilluaraluarlugu kisianni piviusorsiortutut isiginngilarput niuernikkut pissutsit eqqarsaatigalugit taanna piviusunngorsinnaanavianngimmat. Siunnersuut Atassummiit tunngaviatigut isumaqatigineqaraluarpoq. Tunngaviatigut ajorunngilarput. Suliffeqarfiilli Namminersorlutik Oqartussat pigisaasa ingerlanneqarnerat siulersorneqarnerallu nunaqavissuniit ingerlanneqartariaqarnerannik qineqqusaaruteqartarneq Atassutip siulittaasuata nutaarsiassaasorinngilaat. Sessionip iluani Namminerluunniit sulisorisat eqqarsaatigalugit qallunaarpassuit paarlakaattut. Ukiut tamakkua tamaasa imaluunniit qinersisoqalernerat tamaasa qineqqusaarutaannaasinnaanngillat. Allannguiniarunik pimoorussisariaqarpoq piffissaatillugu. Suliffeqarfissuilli siulersuisuinik toqqaasarnerit nalilersorluarneqarnerulissasut Atassut isumaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata pigisatsinnik taaneqartartoq taassuma akisussaaffik ataaniippoq. Taavalu atorfillit ataatsimeersuarnissamik ilassuteqartarput. Taakkulu naalakkersuisoqataasut sinnerlugit ataatsimeersuarnermi malinneqaannartartut amerlavallaaqaat. Oqallisigeqqaartarnissai nalilersueqqaartarnissaq una pikkoriffigineqarnerulertariaqaraluartoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiini siulersuisut massakkut 60 procentii nunaqavissuunneqarneqarput. Amerlanerusinnaasulli Nunatta Qitornai isumaqarput. Amerlanerit nunatsinneersunik inuttalersuinissamik malitseqartinneqartalernissaat taanna peqataaffigilluarsinnaavarput. Suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussat pigisaasa siulersuisuisa pingajorarterutaat nunaqavissuusariaqartut Nunatta Qitornai isumaqarput. Tassa procentinngorlugu 67 procent missaani nunatsinneersunik inuttaqartitsisarnissamik piumasaqarneq isumaqarpunga ingasattajaarnerunngitsoq. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit suleqatigiissitsisullu Partii Naleqqap siunnersuutaannut akerliullutik aamma avammut nalunaaruteqareerput. Tamannalu piffissanngorsimanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen oqarpoq. Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen toqqaannartumik apersorneqartinnani ilanngutassiami apersorneqarumanani ualimut nalunaarpoq. Så bare åbne den igen. Inissiisarfinni paarsisunngortussat amerlassutsimikkut naamaqqaanassasut parnaarussivimmi sulisut kattuffiannit oqaatigineqarpoq. Nuummi inissiisarfittaaq 2019-imi ukiakkut ammarneqarpat Nuummiinnaq inissiisarfinni paarsisunik pisariaqartitsineq 63-inut qaffassaaq. Inissiisarfimmi paarsisutut Nuummi ilinniarlutik ukiaq aallartittut 23-upput. Ukiamullu ilinniarlutik aallartittussat allat katillugit 25-ussapput. Ilinniartussallu affaat maanna nalunaareersimapput. Tamannalu Danmarkimi parnaarussivinni sulisut kattuffiata inissiisarfinni paarsisut ilaasortaaffigisaata nuannaarutigaa. Aammali ernumasoqarpoq. Maanna atorfeqartut suliunnaartut taarsernissaannut naamaqqarput. Aamma Nuummi inissiisarfittaaq pissutigalugu inissiisarfinni paarsisut marloriaataanik ukioq ataaseq qaangiuppat pisariaqartitsilissaagut. Parnaarussivinni sulisut kattuffianni allatsi Rene Larsen KNR-imut taama oqarpoq. Nunatsinni inissiisarfinni paarsisutut atorfeqartut ullumikkut 75 80-illu akornanniipput. Taakkunannga 29 Nuummiillutik. Qaffasissumi ilinniagaqarfimmi peqartariaqarpugut. Inatsisartunut qinersinissatsinnut qineqqusaarneq sukaruttorfiuvoq. Marlunngorpallu tulliani qinersinissarput DR-ip qanimut aamma malinnaaffiginiarlugu nalunaaruteqarpoq. DR-ip TV-kkut raadiukkullu nutaarsiassiisarnissamini Kalaallit Nunaat immikkut ukkatariniarpaa. Namminiilivinnissaq kalaallit qanga ullumilu inooriaasaat inuusuttullu nunatsinni inuunerat pillugu nutaarsiassiinermi sammisaanut ilaassasut DR nalunaarpoq. Islandimiumik Birna Brjánsdóttirimik toqutsisimasutut pineqaatissinneqartup tigusaanera pillugu Polarnanumik ilisaatip naalagaata politiit isertortumik suleqatigisimagai tuluit aviisiat The Guardian allaaserisaqarpoq. Birnap periarfeerunneqarnerani politiit misissuineranni Polarnanumut atassuserneqarmat Reykjavikimi politiit ilungersunartumik inissisimapput. Polarnanoq piffissap taamaalinerani nunatta imartaaniippoq, Islandimiullu politiivi qanoq iliuuseqarsinnaanngillat. Taamaakkaluartoq pilersaarut aallartisarneqarpoq Polarnanumi. Naalakkap inuttami tamatumunnga attuumassuteqarsinnaanerat ernumassutigilerpaa. Motorimillu ajornartorsiuteqalertuusaarluni Reykjavikip tungaanut aallarpoq. Suliallu tusagassiuutitigut sammineqarnera inuttanut isertuunniarlugu kilisaatip naalagaata Kilisaami wifi-kkut tassa internettikkut attaveqaataa qamikkaa tuluit aviisiat The Guardian allappoq. Pulaarnanorlu Islandip imartaanut pimmat Islandimiut politiivi immikkut sungiusakkat arfinillit Pulaarnanoq erngerlutik ikiffigaat inuttallu marluk tigusaralugit. Angut tigusarineqartoq ataaseq kingorna pasisaajunnaarpoq iperagaallunilu. Tigusarineqartulli aappaa Thomas Møller Olsen toqutsisimasutut hashimillu anngiortumik eqqussuisimasutut ukiuni 19-ini Islandimi siorna septembarimi pineqaatissinneqarluni parnaarussassanngortinneqarpoq. USA, Frankrigi, Tuluit Nunaallu Syriamut arfininngornerup ullaavani qaartartumeeripput. Syriap naalakkersuisuisa sakkutuui illoqarfimmi Duumami akoorutissat toqunartut atorlugit innuttaasunut saassussisimanerinut uppernarsaateqarlutik Frankrigimi præsidenti Emmanuel Macron sapaatip akunnerata siuliani oqarpoq. Akoorutissat toqunartut sakkutut atorneqarneri iliuuseqarfiginiarlugu Syriami tunisassiorfinnut qaartartumeeripput. Trois sites de production et de traitement d'armes chimiques identifiés depuis Tunisassiorfiit pingasut akoorutissanillu sakkussiornermi suliarinnittarfiit qaammatit arlallit matuma siorna uppernarsineqartut saassussinermi eqqorniarneqarput. Syriami qaartartumeerneqartut tassaapput Damaskusimi ilisimatusarnermut institutti, Homsimi akoorutissanik sakkussianut toqqorsivik, taavalu Homsimi sakkutuunut naalakkiisarfiat, tassa kommandoposti. Puisque l'intégralité Sakkulersorluni saassussineq iluatsilluarpoq. Raketsit aallartinneqartut apuuffissaminnut nakkarput akoorutissallu atorlugit sakkussianik tunisassiorfiit aserorneqarput. Syriami Duumami akoorutissat atorlugit innuttaasunut saassussisoqarmat inuit 42 toqusut BBC allappoq. Ruslandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Moskvami eqqaanilu aappariit 1500-nit amerlanerusut ippassaq sapaammi katipput. Taama nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ortodoksit poorskiata kingorna sapaat siullermi katinnissaq ornigineqartarpoq. Upperineqarami ulloq taanna katinnermi pilluarluni sivisuumillu aappariinnissaq aqqutisiuunneqartartoq. Сейчас очень молодёжь придерживается традиций православных. Ullutsinni inuusuttut ileqqutoqqanut ataqqinnittorujussuupput, soorlu ortodoksit. Ukiup taamaalinerani katinnissamut piffissaavoq, katinnermut nalunaarsuiffimmi maani ullormi nalinginnaasumiit katinnerit 100-niit amerlanerupput. Katittullu ilagaat Julia, taannalu isumalluarpoq. Ну, конечно, мы считаем, что брак у нас будет удачный. Soorunami aappariinnitta ingerlalluarnissaa upperaarput. Aamma upperisatoqqat malinngikkaluarlugit. Qularnaarinninniaruttali soormi atorlualaaraluarutta. Amerikap nunavittaani assammik arsarlutik VM-imut anguniunnissami, tassa Panameqarnissami, kikkut imminnut unammissanersut sapaatip akunnerata naanerani makitsissutigineqarpoq. Nunat 12 Amerikap nunavittaani assammik arsarlutik VM-imut anguniutissapput, nunarpullu pulje B-mut inissinneqarpoq. Tassani Brasilia, Uruguay, Colombia, Canadalu puljeqatigissallugit. Nunat pulje A-miittut tassaapput Chile, Argentina, Cuba, Puerto Rico, Guatemala, Perulu. Kalaallit Nunaannilu assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartuisa pulje B-mut inissinnera pitsaasuusoq nunatsinniit assammik arsarluni nunanut allanut unammisartut pingaaruteqarluartut ilaata nalilerpaa. Brasiliakkut, Uruguayikkut, Canadakkut tamakku holdit pissanganartut aamma naapinnissaat. Kisianni qularinngilara, Brasilia tupaallatsitsinerujorujorujussuusoq ajugaaffigisinnaassagitsigu. Kisianni pulje isigitillugu eqqoriamisaarsinnaavara Uruguayilu Kalaallit Nunaallu taanna nummer to-nngorniunnissaq, puljemi sorsussutigissagaat. Amerikallu nunavittaani assammik arsarlutik VM-imut Nuummi juunimi anguniuttoqassaaq. Aaqqissuussinissarlu piareersarluarfigineqartoq aningaasaliissutit suli naammassinngitsut Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffianniit nalunaarutigineqarpoq. Inussivik piareersarfiuleruttorpoq. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni VM-imut anguniunnissamut qaammatit marluujunnaarput, pilersaarusiornerlu ingerlalluataarpoq. Pilersaarutit malillugit aningaasartuutissat katillugit 15 million koruunit anguniunnermi atorneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasalli suli amigaatigineqarput. Tassa maannakkut kingullermik ataatsimiinnerup takutippaa suli million missaani amigaatigipput, immaqa oqarluaraanni 2 millionit. Tassa isertitassavut million missaaniittut aamma suli nalunaarami. Tassa killiffipput maannakkut. Nunat 12 VM-imut anguniunnissamut angupput. Tamarmillu nunatsinni unammiarsinnaanissaat suli qulakkeerneqanngilaq. Siusinnerusumik nalunaarutigineqarsimasoq nunat pingasut takkunniarnatik nalunaareernikuummata maannakkullu angullutik. Taava massakkut misissorparput ilumut tikinniarnersut qulakkeerniarlugu. Natissat ukua Inussivimmut ikkussorneqarnissaat piareersaatinut ilaavoq. Natissarlu ikkussuunneqarsimaleriarpat nunatsinni inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniutilerpata misilerarneqassaaq. Makkulu sinneri logistikkimut tunngasut inissaqartitsinerit nerisaqartitsinerillu aamma taanna immikkut ingerlavoq. Naatsorsuutigaarpullu tassa suleqatigut peqatigalugit tamanna naammassineqassasoq. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni VM-imut juunip ulluisa 15-ianniit 25-ata tungaanut anguniuttoqassaaq. Naggasiutissatsinnut saassaagut. Una angut, tassa Lars Emil Johansen, ukiuni 47-ni politikkimik suliaqareerluni ullumi ataasinngornermi Inatsisartoqarfimmi naggammik sulisoq suleqatinilu inuulluaqqugai najorparput. Aasaq Inatsisartoqarfimmi sulisut. Taava ullumikkut uanga politikerinera naavara. Lars Emil Johansen ukiut 47 matuma siornarpiaq, tassa aprilip 16-ianni 1971-imi qinigaaqqaarfini ulloq eqqorlugu politikkeriunini ullumi naavaa. Tassami soorunami eqqumiippoq. Aamma eqqaakulunnarpoq. Kisianni ajunngilaq. Politikkimik suliaqalernermini peqatigisimasani ikinngunni, tassa Jonathan Motzfeldt aamma Moses Olsen, eqqarsaatimini najorpai. Taamaattumik persuarsiulaarlunga nannut pingajoqqat ukua ullumikkut atorpakka. Tassa pingajoqqaanut taaneqartaratta Moselu Junnullu uangalu. 1971-imi landsrådimi ilaasortaasut pingajoqqat ilaatta Moses Olsenip namminersornerulernissaq pillugu oqaatigisimasaa pingajoqqat kinguleruttuata ima eqqaavaa. Kuuk supisoq aallartippoq. Tassa politikerit nutaamik aaqqissuussiniarluta qinigaasuat aallartippugut. Aamma ilanngullugu oqaatiga Kuuk supisoq unitsinneqarsinnaanngilaq. Taanna assorsuaq qamani anersaaralugu ukiut taakkua sulisimavugut. Nunatta nutaamik aaqqissuunnissaanut, nunatta namminiileriartornissaanut. Soorlu Kuuk supisoq taanna ikaarniarlugu tulleqqiorpugut. Tulleqqiorneq siulleq tassaatippaa namminersornerulluni oqartussaaneq. Alloriarnerullu aappaa namminersorneq 2009-mi angullugu. Taanna namminersulivinneq allorneq tulliuppoq. Taannalu maannakkut politikerit, sunissamut politikerit, taakkununnga naammasseriaannanngorlugu killittugut tunuarama aamma naammagissimaarpara. Ukiut 47 politikkimik suliaqareerluni suna maqaasinerpaasaneraa aperigatsinni ima akivoq. Ja, soorlu maqaasivallaarnavianngikkinga. Soorunami isummersorneq ilaa. Soorunami oqalliseqataaneq, ilusilersueqataaneq, aalajangeeqataaneq. Taakkua ilaannikkut amigaatigisassavakka qularnanngitsumik. Kisianni suna tamarmi killissaqarmat. Tassa tamaanga killippunga. Tassa aana. Ja. Inatsisartunut naluarsaatiga. Ja, tak. Najunngikkisi, qujanaq maani suleqatigiinnitsinnut. Naggataamik sianilaarallarlugu. Lars Emil Johansenip politikerisut soraarninngornini uniffiginagu atuakkialiani inaarsarlugu aallartinniarpaa. Misilittakkanilu atorluarniarlugit suliaqartarniarluni aamma pilersaarluni. Tamakkuupput Qanorooq ullumi nutaarsiassaatigut. Marlunngorpalli tulliani Inatsisartunut qinersinissatsinnut qinerusutat suli nalornissutigigukku tassuugu arfineq-pingasunut qiteqquppat qinersinissamut oqallitsitsineq KNR TV-kkut malinnaavigisinnaavatit. Unnuk manna sammineqassalluni meeqqat atuarfiat unnussiorluarisi.